Hasteo Rwng Montri te Montri okrani chaitong Mumbai kaisa Tripura hamjakjak Tripura snamnani na harmungna tui laithangnai bisini simi Hasteo kwrwi nukhungni Rwng Swrwngwi tongnai kwrwngkokrokno Kaham Rwng rwnani bagwi SUPER30 scheme changjaka a scheme ni bisingtwi Hasteo ni Swrwngwi tongnai khorok thamchi kwrwngkokrokno Phatar Hasteo Rajasthan ni Kota tei Delhi o tongnani chanani tei coaching ni bagwi nangmani bebak rangni chubachu khlai tongo Hasteo hapang kwrak salo Rwng Montri Ratan Nath SUPER30 scheme Rwng Swrwngwi tongnai rokno borokni tongthani tei Rwng Swrwng thani tamo jungjal tong tei soikhe rangni chubachu manui de tong abo rongno tui swrwngnai rok bai kokduktui kok salaikha Rwng Montri aboni logio bo swrwngnai rokno tei bo khawari Rwng Swrwngwi kotor kotor batai mungo kaham wngkhari khlai tei ha kotor beramo Hasteo mungno tei bo kuchugo tisanani kok kwchari borokni thinang chasanani kha kaham bo Yapharkha Hasteo Rwng Montri আমরা গত বছর থেকে সুপার 30 নামে একটা কোর্স স্কিম চালু করি রাজ্য সরকারের তরফ থেকে। আমাদের রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রীর ইচ্ছা ছিল যে আমরা এমন একটা স্কিম চালু করব যাতে ত্রিপুরাতে এটা প্রথম স্কিম, এবং আমরা সুপার 30 নামক এই স্কিমটা চালু করি। এর মূল উদ্দেশ্য হলো আমাদের রাজ্যের বেস্ট 30 জন ছেলে মেয়েকে যারা টপার হয়েছে তাদেরকে ভারতবর্ষের বিখ্যাত কোচিং সেন্টারে তাদের পছন্দ মতো সেন্টারে যেন কোচিং দেওয়ার ব্যবস্থা করা হয়, এই ধরনের আমরা একটা উদ্যোগ নিয়েছি। এই জন্য যাদের যা পয়সা খরচ যাবে সেটা রাজ্য সরকার বহন করবে, এবং ওইখানে থাকা খাওয়ার খরচও রাজ্য সরকার বহন করবে। আমাদের রাজ্যের গত বছর থেকে এই কোর্সটা চালু হয়েছে। 30 জন ছেলে মেয়ে, 3 জন রাজস্থানের কোটাতে এবং 30 জন দিল্লিতে আকাশ নামক একটা সংস্থাতে সেখানে কোচিং নিচ্ছে। abono karibochi ni channel ni bisingtwi Phatar Hasteo LNK Institute coaching kota o Rwng Swrwngwi tongnai rok bai kok salaikha Rwng kwrwng rok bai bukhukjuk RULI DEBBARMA na nini kami hingke ani kami hingkha khwaitula siko kaisa narangno SUPER30 scheme apno tui narangno call khaimani je narangno education minister haike ba tabuk je sarkar tongnai narangno bomo haike suba khabarok SUPER30 scheme amno tui kisa saikhana de ko chungno means chung jepur select khabon pore chini counseling rok kha dei chung aro thaka mane abon pore chini oroni masa teacher phaigata means elen ni hote ngai chungno joto details thakata buti khai mane or bhaike pori nei chungno ngai chung mane abo buji khata abon pore khai ko chung joto buji aro chung means rang rogo submit ma khaika means government hote ne rio tabu khai chungno mane rang rok joto ne rikha submit khaibe ga mane bank account narongni abo je poila je council mani aba bomo hai council ongkha amata je metric ni number tuide na bomo hai sungko exam mariu SUPER30 ni hingangai select khangkai counseling go aro jara mani select ngai rongno nuhunui mane sini mung rok joto no mane suyui je usuk rang mane bo scheme mo thang mane porna musung ati rok sata narok nongke bo class pori tong tabo ang tabo class 12 class 11 narong ni koi bosor ni coaching khaira narong na jaga sini mo 2 years ni haipon sini khai 1 year no complete khaine karon sini time kuring ya asuk actually ke nongke tabo bo coaching center ro tong tai bor tong ang tabo kota o ani coaching center ni mungka eleno nak to hostel tong na saksangni rangwa bizio tong hostel ke abno tui nang je narong na help khaine government na tamo sana musuk message tamo ngasung sana musung je ang government no mane thank you hinna musung je tin ba jasuk khaika mane sungno ro borong no pura kaham kai joto no ongko khai ro homan bagoi abo hai government narong na jatni chubachu khaya hinke aro thangnai pori nani narong ni kono amo sak ni rangbai thangnai pori khumuda na amo hai government help khai bahai ma tongkha মানে wansung maya je angor phai mane idike porimana nuhunoi government help khai ang nije no onik lucky feel khayo ke nana basuk juratoi nang tabuk bo sakangni salo nang bo line rogo porine hi tong bo stream rogo thangai porine ang ko medical na
hostel fee te alien coaching fees borok riu te মানে চানা নুংনা মানে চানা নুংনা বুঝো তো এক নর ন মানে জুং যেমন যে কোন চানা হাঙ্গাই দুয়ানো পাইই সাইমান তাতে কেউ যে রাং রজংনাই হিংকে বকে আলাদা আছে না নাও বিশিং খবজাক যে রাং র মানে নরংন SUPER30 নিতা SUPER30 ni je rang ro mane narogno total basuk pangkhano total tabo 1,20,000 kanan taibo mathai tongo na kenaro khorok busuk tongo o jaga tabuk da oro 34 jona tongo chini tripura sarokhe kot basuk jon rok tong tin tripura sakai goni nai jegya koijon এমনি তো যত কাহাম তংবায়ো না কাহাম আচ্ছা